Kiambote kieno kwa eno onto no nkango wa Kongo dentotela. Mono wa mwaneno, mono wa nlekieno, mono wa kundieno, mono wa ntekoloeno, madi ya masamba, manga sengenena. Ingete, mono kikilondo yato makuza kutisunzuluila na ndinga ya Kikongo. Ingeta, kiangani, kia kumbuta, kina mvuidi mbuta. Iwowo kikilu, iwowo kikilu, mono madi ya masamba, manga sengenena, ya iza toma kutisunzuluila, muna ndingeto ya kudivuila ndinga ya Kikongo. Ingeta, dina vunu ngizi didiaka. Kanti ntete, ya yantika voikulu tuikilanga mbote zenu, mavimpi meno, konto vana lubaka mene. Kongo, mia Kongola, mbote zenu, Kongo, mia RDC, mbote zenu, Kongo, mia Kongo Brazzaville, mbote zenu, Kongo, mia Gabon, mbote zenu, ye Kongo, mia onto no, konto vana tubaka mene, vava konko, kia nzayai, ilutu ikidi, mbote zenu, zitukidi kwa mono weno, pangi kwa mono weno nleke, kwa mono weno ntekolo, kwa mono weno kundi. Madi ya masamba, manga sengenena. Iwu na kikilu. Idina vuunu ngizi didia kampasi voto wa moke na kaka mamundi ngeto ya Kikongo. Ingeta kikilu mundinga Kikongo, izolanga kikilu toma moke nena. Unu ngizi di. Ngizi di mpasi ya vovela di ambu di tadidi. Keto. Hey. Keto. Unu keto ngizi vovelo vava. Mpangizame, masemame, ngudizame, alekiame, waname, yakundiame. Ngizi di mpasi ya vuvela diambu ditadidi keto kadi vavanchi antango yai. Manakato mwene ko ketu voviko vokime kalango ko vokime vanga manga ko. Kadi vavanchi antango yai muntu, ontima muntu, ketuza yanga uko, ketumonanga uko, ndose kakatuza yani inevo. Onde o muntu wambote, onde o muntu wambi. Kanchenti muntu ketuze uko. Idinavu, ketu fimpila ngampe wantu ko munamona kwa nikaka vanalose. Omwene muntu vuntadidi. Madi yondio kinavo wambote kena, nangantimani mpe munankatu wambote wena. Otal, madi yondio wambi kena. Nanga pentimani wawuna. Ketulenzi fimpilanga wantu mpila yoyoko. Fete fina muntu mpasivo watoma kunzaya. Kanti ediambo kikilu ngizivo vela dinavo dia zinukina. Zinukina ele kwa kia muntu. Keto kena ele kwa kia muntu. Idiambo ngizivo velo vavakadi. Enja yai. Ya beba kwa ni kalanga kala. Kanti enza ngani ke ya beba ko yeto wantu yeto kikilu tuamana fuasenza. Kadi omuntu nge ukalanga yani vanambela. Ndona nge umwenanga vondo wa yunkundi ya mwatuka munakileke. Ondo wa kikilu nkundi ya miatoma kunzola. Kanti omuntu nge ubundi lange etulu. Omuntu ndo ayuna kiwauna kukikumwenanga, kiwauna kukikuzolelanga. Waya luyuvula nteto yeno wantu luzinu kinanga. Luketo kenanga zingu ya wantu, ovwe ele kwa ya wantu. Vowu nuki haki. Omadi ya kina vwaiza kuditumbulu ila kwa ni mnandinga Kikongo, vova kwa ni Kikongo kia ni kia mbote kia mfunu. Kadintangwa ya baka ya longo ka. Kina umama amekaka lavo, uta kumvo vese Kikongo mono kia vweza anga kioko. Kia vweza anga mpe mama amekufu. Wamono kwa endu mbambo tempile ya yo kita kumvo vese Kikongo. Wana ya mvutu dila ngamna Kikongo. Kia mona wa unako. Mono kikiluntangu ya baka ya longo ke Kikongo. Yeto malunda kyo. Kadindonga ya wantu mpe balongo kakantika balunda kyo kubavidi saki. Wawo mono madi ya iza tumbukila kwa mnandinga Kikongo mwamu pala kieno mwamu singa mieto wanto mavove Kikongo ngeyo kunda andanga vo ndio mwana nkento kikunzolanga ko ndio mwana nkento kadi unake vovela Kikongo kabanjikila kaka yandi kaka kikunzolanga ko mfete kumvanga kaka mfete vanga kake diambi kabua kaka mfete kumvunina kake mambo
mpasi vo kina me gia ye mun singa mieto ke talo kwa diakako ke kala diaka ye wantu be kun landako wa vovangi de diambu diampile yaina wane kikongo wa wemvovanga kikatu kidio munnu ame kikatu kidio muntu ame kizidi kuna kwangeye nkatu mpila mosimpe ye vo kyakala vo mpangi aku kyakala vo nleki aku kadimpe mumakanda vanga mame vanga manga keto mumakanda mpe mena mukikundi mpe mena keto vana tusadilanga keto dina munasikola munanzwa nzambi koncho va fulu keto kala di kala ketu vwezingu ko ketu vwezingu ko kina vunzwa nzambi mosi tu sambilanga yani nanga imuntu avelela yani nanga kalenza kumvana ngadi ambiko keto fulu kya onto no dina idina vutu fete talanga kikilo nani ngina yani ngita fina mayandi onle kiame weke kadilanga vo diambu ka widivo diambu di mosimvangi divo diambo te awei ke kadilanga awe yonkundi amendio tukalanga yandi nkikaka nkamalongi ke kumvana vo widivo madi ya kutu akasidio wakasidio madia nanga mundie toleseketa kuenda bambokelese vo kenda kuntikingandi kenda longele kikongo omuntu onkundi ndo na kalanga yandi weke nkyalongi ke kuizanga diao ngekikilo utakwendo koko nge ubazaide nge ozoile kaka we kwendi kwa kuko kwendiko wavuwelo kwa kuna ngevo kwenda kati isalungita kwenda sala kwenda nge kino kwenda kaya kino kuza vutukiyani vwe wakaele koko kutu kwa toko kaele toko dia mbokelese kwa kuna yani wizidivo wizifuni nakakavo salu kaele vanga nka salu kikilu ke yani kikilu ke vanga kikongo ke kina ke vovanga hi salu kikilu yani ke mona zayanga kakovu ndio yo muntu aketo nkundi akwa saluna yani voka wakakavo ongeye omonte eswe fulu yani kwa kuna lose lukuti kudi ngamba inete kwanga kazoele dia kuvovisa kazoele dia kutala kutuko zanga vo nkwaketo ndo ayuna idina vo keto dina kikilu keto vonda di vonda nga kancho yeno wantu luvanga nga maketo muna zingu ya wantu kelubanzi ngiko vovangi dio nkwakwe ketu vo nkwakwe wabake longo lwambote wabake yakaladia osadilanga fulu kyambote nzwani yambote mbote ya vienga umvangi die keto vo yani kutuka fo uno mbazikila kubanzi ngiko vo emvuilu za muntu ndo ayuna kwangebe vanazo kebevanazo kwangeko kwa wanani kwa yakala diani ovo kwa nkentwani yofo kwa kanda diandi salukia fwa kwenu luvanga ngoyenu wantu lukalanga ye maketo makindoki makinkadi ampemba keto kindoki kadekyo kadi maontono kuketo megiantikilanga vo keto kela kaka ezingu kyankwako kumoni kwa kumadi yako kakange tambala kyani kuntuki ntomese ngevo yani kutuke banji kilanga vo kukimbango kikilu ke sambidilange ke ntamu za ontsana ke kutuna tina entsuki ke zawo ke tukotelo kutambala nkya diambo ngempe sumbe tambala kyako kango kuntwako kyatomesa kelembi kutomesa muno madi ya kutu kinakoko muno madi ya kinakoko idinavo tufete tomatalanga nani unava na mbelame nani moke nanga yandi nani odianga yame kyakalavo mpangi ako kyakalavo nleki ako kyakalavo nkundi ovo ndio nabokelela kadi mono madi masamba nkundi kikilu wa nkundi kinayandiko kanti nginayo wantu tumoke nanga wantu kaka tumoke na kanti nkundi kikilu nduna mbundi la kikilu tulu ya vovavo ondio kikilu nkundi ame kididi mono kididi yande
kididi mono kididi yani kekuza kundile yakale. Oh, kididi mono kididi yani kwa mono madi ya kikikalanga ko. Kemekalanga ko. Kadi mono kinakwa meyenkundi ko. Nduno kumvovela vo kididi yandi kididi mono nkatu. Kanti mpe umuntu voka mvange kikundi. Kididi yani kididi mono kizola kyoko. Nkatu. Twakalaka kakundi tumoke navo. Twamoke na. Wibi lambilanga nkeka. Nkeka wibi lambila ozetu malambi nkeka. Untongisa kwame. Undongesa kwame nkeka. Bikalaka sawadia biokala. Kadidi bioko. Biambo tibikalanga. Wibi lambilanga. Wibi kadilanga. Imoko ya mpileo. Kanti kulendisa kakala vonge wa mwana yakala kakala yeto wana makento tusundi die fukyokyo. Mama onto no makunzo wako. Kwenda zaisa nkundi yako. Mama onto no mawana ako kwenda zaisa nkundi yako. Mama onto no luvanga nga yo papa munangati kwa suko kwenda zaisa nkundi yako. Kyongolo nkundi ndo aina seva keku sevanga. Onkundi yako ndo ayuna seva kwani keku sevanga ekuma tamuzanka kwa wayanchikanga kala uvaika yo yakala diako ngeo kuza kumbudilango emoko ya munzo wako seva keku sevanga kina utakuza kumbudila mpe moko ya kunzo wako zayanga vo keto dinatanga mnantima mandonga wantu keto eketo diadino monaka ko unu kia kina voloze lo wantu egiela kwa kumakwa nile kwa kia kete gwaka ko yantikidi mpese kutabakisa kwa mpese yoyo kuitukidi kyongolo muntu utakuvonda vambela kwa nikena kena kwa nivandako dina vutuke banga kikilu ye nani ngina yandi nani fete moke na yani moko tu fete moke na nga yakundi yeno lunayo akundi omono madi gwa kwa hingi ntoma gwanga mono madi ya gwa kwa hingi ntoma gwanga vova kwa kete katituka kile kikiame bo sikwa nikakavo nanga mvula zizo levo zitatu situta vanga kala tukayanchika vangile moko mnandinga kikongo bosi wao yanchiko longo vova kiazayanga toma inkwanchoni wa wedi gyanchikilavo mono mambo manzoame vokutumpangizame zawana makento kikuba vovesa moko ya munzoame ko moko inaitadilivo yambuta yaleke moke na tumoke kanti moko ya munzoame kilendi yonata kunambaziko wawo akundi omwene kutwa mono kutwa ya yelumbo yampetelo mbe kuzeyoko yampetelo kikilungika kimbundi kya siperi kutoka nsobumbeti ngiweleza isa onkundi akuvo onge yakala dia kusumbi de kimbundi yani tangu zanka kebe kunsumbilanga konki keto inata vava kekuza vava vo kabuisa kakakaleka kakakavaika kakayoyakala dia kumpasivo yani pikabakilanga vo imbundi yani dutamone idinavo maketo ovava nchantangwa mena kaketo kokanti maketo mena wantu mpe bafuilamo mukumakia maketo wantu bafua bakoto muncha ntoto idinavo kwa yeno mpangizami kisungula kutu kwa yetu wana makento kadi yetu ama makento kikilo ndonga vova kwingi bekalanga kwa kwingi kikilo tomatala kikilu ovu tutalanga tufimpanga nani unava na mbela awei nkadilwa muntu ndio wei kadilanga kati wanta kakabena voka mona kakakani kutu ntsampa twampambo sumbi dike yankumbu kwaniko yafwadia vita mpe kwandi yani omona kaka endusi anisobele omona kaka ekiese kimene kekubokela diaka ko kumbokela kutu kekutambudilako sayangavo mkwa keto mkwa keto idina vo keto vonda divondanga ketu vwezingi mamankakako
umama kete imama na tufite fimpi lango muntu kulandi kaka munaki mote kya muntu kuvo onkundi ame mote ankento yani kikilo kalendi kumvanga diambiku yani kikilo singa kuvonda yani kikilo singa kudye nlembo enlembo miamoko osika mangavo menga kakameta soto ke entangwa mpuku kadidi kuzeyo yimpilampe ya wantu tunaya uvavancha ntango venayo wantu benaye yengindu za mpuku ovo za mpese kibakisanga keti mpuku keti mpese mpe kuza diango wantu emoko kibakisanga sika makako nsiuka vose mpasi utamona kyongolo muntu unava na mbele ako yani utakufanya impasi idinavo kwa yenu mase kwa yenu mase kwa yeto zingudi voyu wa unamfite vovela kwa yenu mase yeto zingudi tubaki lavo engangu kwa yenu mpe wana ndumba ngeyo mwana ndumba vo baki detoko diako diambote kuiza kwa nkazako kumwene kutuko yakale dia dino sadilanga kuna tepe ya mwana yakala mosi nkuta nene ngwana nene yandi kutepe yaka sadilanga undete kutuku na nzwani ngeli mmone nzwani kikulia tuma vuanda nzwani ya lungele kwa yonzo nkento kaketa vava kasomba kyongolo uditekele kina vuluzaya nene embumba bosike vavo mwana yakalanda nkiamona nkento ngezolele kwele ondo eno omadiye wakatulavu mukumie zole nkimpumbu nkento ndo eno madi yavoya nukuzompiko ndoki kutoku mmona ngempile kulandi kutekimpembe kyaniko kulandi kimmoteko okasideo nkundi ame watuka kileke bakumbutu na kutoki ndoki kyongolo nkundi wakimbuta kwani kanti yani wele kutuvutula vukuna kwa kileke twabutu nune kindoki lutamona iketo ediojo idinavo tubakila vuingango dina katwa mwene koke tuvoviko voke di kalango goma onzo kalame kalango vavancha ntango tudiata kaka bosi kwe tutumona idinavo limoko nkelekea mulumbu kya unu mpasi voto amokena diambu ditadidi keto ketu voizingi ketoko ketu voizingi ko tufete fimpa muntu kufimpila muntu mpeko wo mwene kaka kanti fimpila yani vova mbelaku kena vova mpwasi kilo baki dia kala yo muntu endo aina vana mbela ivava na fete kumfimpila idinavo nzambi kakala yeno kakala mpe mono kwaku vo ozola odiaka bosi tukuisa dia kemoko yankaka mpasi vo twavana sana kako malongi twazibusi anakako meso yengangu zetu mwamundingeto ya kikongo idinavo kyako kyangani ekikongo yindi ingame njeto makubudila kikilotulu ekikongo yikyame idiao dina yaisa tumbuluila munandinga ya kikongo mono madi ya masamba manga sengenena ntondele yoyo luto masala